Angélus. Tapis dans les rochers qui regardent la plage, au pied de la falaise est le petit village. Sur les vagues, ses toits ont l'air de se pencher, ses mâts de bateau entourent son clocher. C'est en mai, l'océan, dans ses belles journées, à l'azur tiède éclair des Méditerranées. Il chante, et le soleil rend plus brillante encore, son écume glissant le long des sables d'or. L'odeur du flot se mêle au parfum de la terre, et, là-bas, le petit jardin du presbytère, à mi-côte, est rempli de fleurs et de rayons. Blond, rieur et chassant au premier papillon, un bel enfant y joue et va sur la pelouse. Du vieux prêtre en soutane au vieux bonhomme en blouse, qui sont là, l'un disant ses prières tout bas, l'autre arrosant des fleurs qu'il ne regarde pas. Car pour mieux voir l'enfant qui court dans la lumière, l'un néglige ses fleurs et l'autre sa prière. Tous les deux se font des sourires joyeux. Le prêtre est le curé de l'endroit. L'autre vieux en est le fossoyeur. Le premier dans sa cure mène depuis 20 ans sa douce vie obscure. Ce juste a fait le bien ainsi qu'il l'a prêché et se laisse appeler bonhomme à l'évêché, sans s'étonner, sans que son zèle en décroisse. Comme le cimetière est près de la paroisse, qu'il est bien seul, qu'il aime à deviser un peu, en se chauffant les pieds, le soir, au coin du feu. Et comme il n'entend rien aux choses maritimes, le fossoyeur et lui sont devenus intimes. Car c'est, à la campagne, un causeur assuré qu'un soldat vétéran auprès d'un vieux curé. Celui-là, revenu dès longtemps au village, invalide vaincu par la guerre et par l'âge, trop vieux pour devenir laboureur ou marin, est fossoyeur et chante au grand jour, au lutrin. Or, c'est un compagnon agréable au vieux prêtre, disant trop longuement ses batailles, peut-être, mais résigné, naïf, n'engendrant point l'ennui, et que le curé c'est doux et bon comme lui. Tous deux s'aiment, et quant au bel enfant qui joue, le ciel dans le regard, l'aurore sur la joue, et pour lequel ils ont ce sourire attendri, c'est Angélus, l'enfant trouvé, leur fils chéri. Ses cheveux blonds au vent sont la dernière flamme qui se reflète encore au miroir de leur âme. Et, parmi les bleuets et les coquelicots, ce bon rire aux éclats vibrants et musicaux leur fait une vieillesse encore ensoleillée. Car naguère, ils étaient bien seuls, et la veillée leur semblait longue, assis près de l'âtre et rêvant, tandis qu'elles écoutaient les longs sanglots du vent, et la mer se brisant au rocher des presqu'îles. Un nuage passait sur leur âme tranquille. La causerie avec le foyer s'éteignait. Le vieux prêtre fermait son livre et se signait comme contre un désir coupable et qu'on repousse. Le vétéran vidait sa pipe sur son pouce. Et tous deux se taisaient, songeant qu'ils étaient seuls, que tous ces vieux morts, cousus dans leur linceul, qui venaient réclamer de l'un une prière et de l'autre un trou noir au fond du cimetière, avaient du moins autour de leur pauvre cercueil des femmes qui pleuraient et des enfants en deuil. Que ces gens se faisaient répéter la promesse que l'on n'oublierait rien, ni les fleurs, ni la messe, et que, lorsqu'ils seraient à jamais endormis sous terre, ils n'auraient point de parents ni d'amis pour arracher l'ortie et la ronce mauvaise, frissonnant sur leur tombe au vent de la falaise. Un soir, le fossoyeur, d'un ton mal assuré, et les deux mains au feu, dit « Monsieur le curé, puisque vous savez tout, vous devriez me dire ce qui fait qu'aujourd'hui nous ne pouvons pas rire. Cependant, sans avoir besoin d'être indulgents, nous pouvons nous donner comme deux braves gens. Je ne sais rien, c'est vrai, que le bon Dieu m'assiste. Et pourquoi notre cœur, étant pur, est-il triste? C'est vrai, dit le curé. Puis, après un moment de silence, il reprit, bas et timidement. Ouais,
Nous avons rendu, malgré la chair fragile, à César comme à Dieu ce que veut l'Évangile, et nous n'avons ni l'un ni l'autre fait le mal. Nos cœurs sont innocents comme au jour baptismal, rien ne les assombrit et rien ne les déprave, le mien étant pieux et le vôtre étant brave. Priant pour les vivants et prenant soin des morts, nous vieillissons ici, calmes et sans remords. Pourtant notre vie est triste, au point, dit l'autre, que vous, monsieur l'abbé, vous, plus saint qu'un apôtre, je vous ai vu jeter, dans vos jours de soucis, un regard envieux aux plus pauvres d'ici. Le pécheur, dit le prêtre, heureux parmi les hommes, n'a pas du laboureur les ennuis économes. Il a la mer, il a sa plage de galets pour prendre du varech et sécher ses filets. Et si les flancs épais de sa barque normande regorgent de saumon, de congre ou de limande, au milieu du péril auquel il s'exposa, il revient tout joyeux à son feu de colza, sans penser que demain il faut qu'il recommence sa bataille éternelle avec la mer immense, et pose à son retour des baisers triomphants sur les fronts inégaux de ses petits-enfants. Un enfant, c'est cela qui nous manque peut-être. Nous n'avons pas d'enfant, hélas. Et le vieux prêtre reprit, en tisonnant tout doucement son feu. Tous les moyens sont doux, amis, de plaire à Dieu. Il est doux d'obéir, d'être humble et d'être chaste. Mais notre cœur humain est-il donc si peu vaste que la patrie et Dieu, dans ce cœur enfermé, n'y puissent laisser place à des êtres aimés? Pourtant Dieu, c'est l'amour. Il sait bien que nous sommes aimants. Et puis c'est grand, cela, faire des hommes. Vivre au milieu de fils chrétiens, c'est aussi beau que servir un autel ou défendre un drapeau. Ça doit être un devoir bien plus lourd qu'on ne pense, oui, mais qui porte en lui sa chère récompense. Nous n'avons pas d'enfants, voilà. Certainement, dit l'autre, quand j'étais encore au régiment et quand, les pieds meurtris aux cailloux des montagnes, je m'en allais coucher chez les gens des campagnes, qui m'accueillaient fort mal et n'avaient d'autre soin, pour moi que de passer leur fourche dans le foin. Parfois, en attendant qu'on fît de la lumière, j'ai vu de beaux enfants jouer dans la chaumière. Et je leur ai souri. Mais il fallait passer, sans leur dire un seul mot et sans les embrasser, et s'en aller dormir sur son sac, dans la grange. Mais ces fois-là, j'étais plus là, c'est étrange. Je repartais le cœur plus sombre. Et soupirant, ils restèrent au coin de leur foyer mourant, sans entendre, du fond de leur pénible rêve, se lamenter au loin l'océan sur la grève.